Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче ҫӗнӗ тимӗр утлӑ пулчӗҫ. 29 автобуса тӗрлӗ тӑрӑхри шкулсене валеҫсе пачӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра вӗсем ачасене турттарма пуҫлӗҫ. Чӑваш Енре 363 автобус кашни кун ҫула тухать. Пӗлӳ ҫуртне тимӗр утсем 13 пин ҫурӑ ытла вӗренекене турттараҫҫӗ. Шкул автобусӗсене республикӑра ҫӗнетсех тӑраҫҫӗ. Шкулта ҫӑраллӑ ача вӗренет. Автобуссем иккӗ, кутранчен пазиксем пулнӑ. Халь ӗнтӗ «Газель» илме ӗмӗтленетпӗр. Чӑнах та ачасене турттарасси питӗ кирлӗ ӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн аякри ялсенчен турттаратпӑр. 13 ялтан ачасем шкула пухӑнаҫҫӗ. Автобуссем кивелсе пынӑ майпеле улӑштарма вӑхӑчӗ ҫитнӗ. Вуниккӗмӗш ҫулта илнӗ автобус кӑҫал халь ӗнтӗ ҫӗнӗ «Газельпеле» улӑштаратпӑр. Ман ку тӑваттӑмӗш автобус та пулчӗ-ха. Ну ку лайӑхрах, паллах. Малтанхисене танлаштарсан. Малтанхисем пулнӑ кавасӑсем, икӗ кавасӑ пулса, унтан паҫик пулса вунӑ ҫул ҫӳренӗ унпа. Вӑл кивелчӗ ӗнтӗ уже, вун ҫул ҫитрӗ. Халь кумикки ҫине вот куҫма лекрӗ-ха. Автобусра 17 вырӑн. Инҫе ҫула тухма меллӗ ку тимӗр утпа. Республикӑра иртекен тӗрлӗ ӗҫ-пуҫа хутшӑнма ансатрах пулӗ, пӗлтереҫҫӗ вӗренӳ ӗҫченӗсем. Вӗр ҫӗнӗ автобуспа ачасем те, вӗрентекенсем те кӑмӑллӑ. Ачасем ку хыпара илтсен питӗ савӑнчӗҫ. Малтанхи автобус вӑл 11 ҫул пирӗн чупнӑ. Халӗ ӗнтӗ ачасемшӗн ку питӗ савӑнӑҫлӑ хыпар. Халӗ эпир тата час-часах хулана мероприятисене хутшӑнма килме пултаратпӑр. Пирӗншӗн паян питӗ пысӑк савӑнӑҫ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн кӑна виҫӗ автобус ҫӗнӗ автобус илнӗччӗ. Паян тата тепӗр икӗ автобус. Тавтапуҫ калас килет ман пирӗн патшалӑха ҫавӑн пек яланах пулӑшса пынӑшӑн, хамӑрӑн шкул ачисене лайӑх ҫӗнӗ автобуссемпе илсе ҫӳреме май туса панӑшӑн. Ҫулталӑк вӗҫлениччен республика хыснинчен тата тепӗр виҫӗ автобус туянӑпӑр, пӗлтерчӗ Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров. Виҫӗ ҫулта шкулсене 147 автобуспа тивӗҫтернӗ. Ку ӗҫ малалла пырать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Алексей Енейкин, Игорь Ульянов.